Dua kisah nasihat baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu yang menginginkan kelapangan hidup, dan kisah kesederhanaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Suatu ketika, disebabkan permintaan nafkah yang sedikit lebih oleh istri-istri baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau bersumpah tidak akan mendatangi mereka selama 1 bulan sebagai teguran terhadap mereka. Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tinggal seorang diri di kamar atas yang dibangun terpisah dari rumah beliau. Kabar angin telah tersebar di kalangan para sahabat radhiyallahu anhum bahwa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam telah menceraikan semua istrinya. Saat itu, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu sedang berada di rumah. Ketika ia mendengar berita ini, ia segera berlari menuju masjid. Di masjid, terlihat para sahabat radhiyallahu anhum sedang duduk berpencar-pencar menangis karena takut akan kemarahan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Demikian juga kaum wanita menangis di rumah-rumah mereka. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu segera menemui putrinya, yaitu Sayyidatina Hafsah radhiyallahu anha, juga sedang menangis di kamarnya. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bertanya, "Mengapa engkau menangis? Bukankah selama ini aku telah memperingatkan kamu dari berbuat sesuatu yang dapat membuat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam marah?" Lalu, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kembali ke masjid. Di sana terlihat sekelompok sahabat radhiyallahu anhum yang sedang duduk menangis di dekat mimbar. La pun ikut duduk bersama mereka sejenak. Namun, kesedihan yang mendalam membuatnya tidak dapat duduk. Lalu, ia bangun dan berjalan mendekati kamar baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Melalui perantara seorang hamba sahaya, Sayyidina Rabah radhiyallahu anhu, yang duduk di tangga kamar baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ia meminta izin untuk masuk. Sayyidina Rabah radhiyallahu anhu masuk dan memintakan izin untuk Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, tetapi beliau sama sekali tidak menjawab. Sayyidina Rabah radhiyallahu anhu kembali dan memberitahukan hal ini kepada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. "Saya telah menyampaikannya, namun beliau tidak menjawabnya." Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pun putus asa dan kembali duduk di samping mimbar, namun tidak bisa duduk dengan tenang. Beberapa lama kemudian, dengan perantara Sayyidina Rabah radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kembali mencoba meminta izin untuk menemui baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Demikianlah hal ini berulang sampai 3 kali, dan semuanya tidak mendapatkan jawaban. Di kali yang ketiga inilah, ketika Sayyidina Umar radhiyallahu anhu akan kembali, Sayyidina Rabah radhiyallahu anhu memanggilnya dan berkata, "Sekarang kamu diizinkan masuk." Sayyidina Umar radhiyallahu anhu memasuki kamar baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ia melihat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sedang berbaring di atas sehelai tikar, tanpa alas kain sedikit pun, sehingga guratan tikar itu terlihat jelas di badan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang suci itu. Beliau berbantalkan kulit binatang yang berisi serbuk kurma. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bercerita, "Aku memberi salam kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang pertama kali aku tanyakan kepada beliau, apakah Tuan telah menceraikan istri-istri Tuan? Beliau menjawab, tidak. Selepas itu, untuk menghibur hati baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam aku berkata, ya Rasulullah, kita kaum Quraisy selalu menguasai kaum wanita kita, tetapi ketika tiba di Madinah mereka melihat kaum lelaki ancar dikuasai oleh wanita mereka, sehingga wanita-wanita kita pun terpengaruh oleh mereka. Setelah itu, aku berbicara beberapa ucapan yang membuat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tersenyum cerah. Aku memperhatikan semua perabot di kamar baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ada 3 helai kulit yang belum disamak, dan segenggam gandum kasar di salah satu pojok kamar. Aku melihat ke semua penjuru tempat itu, dan aku tidak menjumpai benda lain selain benda-benda tadi. Melihat hal itu aku pun menangis.
Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bertanya, "Mengapa kamu menangis?" Aku menjawab, "Bagaimana aku tidak kezuhudan dan kesederhanaan para sahabat radhiyallahu anhum menangis ya Rasulullah? Aku telah menyaksikan bekas guratan tikar di badanmu yang penuh berkah ini, dan aku melihat keadaan kamar Tuhan di depanku." Aku berkata lagi, "Ya Rasulullah, berdoalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengaruniakan kepada umatmu kelapangan." Orang-orang Parsi dan Romawi tidak beragama dan tidak menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, namun mereka hidup mewah. Raja-raja mereka, Kaisar dan Kisra, hidup di taman-taman yang di tengah-tengahnya mengalir anak sungai. Sedangkan Tuhan pesuruh Allah, orang yang sangat istimewa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi Tuhan hidup dalam keadaan seperti ini. Ketika aku mengucapkan kata-kata itu, Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sedang bersandar di bantal. Begitu aku selesai berbicara, beliau langsung duduk seraya berkata, "Wahai Umar, apakah sampai kini engkau masih ragu-ragu? Dengarlah. Kelapangan di akhirat nanti jauh lebih baik daripada kelapangan di dunia ini. Orang-orang kafir itu mendapatkan kesenangan dan kemewahan hidup di dunia, sedangkan kita akan memperolehnya di akhirat kelak." Aku berkata, "Ya Rasulullah, berdoalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuniku, aku bersalah." Dari kitab Fathul Bari. Faidah. Baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah pemimpin dunia dan agama sekaligus utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi, beliau tidur di atas sehelai tikar tanpa dilapisi apapun yang menyebabkan ada guratan di badannya. Kita juga mengetahui keadaan perabot di rumah beliau. Tetapi, ketika ada orang yang meminta beliau berdoa minta kelapangan, beliau malah memperingatkannya. Seseorang bertanya kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, bagaimanakah keadaan alas tidur baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di rumah? Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha menjawab, alas tidur beliau terbuat dari kulit yang berisi serabut kurma. Sayyidatina Hafsyah radhiyallahu anha juga pernah ditanya oleh seseorang, bagaimanakah keadaan alas tidur baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di rumah? Jawabnya, sehelai kain kasar yang dilipat dua yang dihamparkan sebagai alas tidur baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Suatu hari, aku pernah melipatnya menjadi 4 lipatan agar menjadi empuk. Keesokan paginya, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bertanya, "Apa yang telah kamu hamparkan untukku tadi malam?" Jawabku, "Kain yang sama, tetapi aku melipatnya menjadi 4 lipatan." Beliau menyahut, "Lipatlah seperti dulu, kenyamanan seperti tadi malam, menghalangiku bangun tahajud." Dari kitab Syama'il Tirmidzi. Lihatlah keadaan kita sekarang. Betapa Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberikan kelapangan kepada kita, kasur kita empuk dan nyaman. Namun, kita bukannya bersyukur, tetapi malah banyak mengeluh.